La temperatura de la hoja siempre tiene que estar por debajo de la temperatura ambiente. ¿Cómo toma usted la temperatura ambiente? Con una hojita de papel le toma la temperatura. Para guardar está frío. Entonces usted le coloca a una hoja de papel, le coloca la temperatura y mira en cuánto está. ¿Sí? Y luego le toma la temperatura a una hoja en el árbol y esa temperatura tiene que estar por debajo de la temperatura ambiente. Aquí está en 31. ¿En cuánto está? O tomas el aquí. Ajá, sí, sí. ¿Y la hoja?